Shalom, mejuah-juah, salam sehat, selamat wari Minggu man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Turang ras senina, rembang ka ukurta dingen sikataken bujur man si erkeleng ate, Dibata si mereken kegeluhen dingen nempa kita sentudu ras tempasna, mulia dingen mehaga. I bas si e, Dibata ndilo manusia ertanggung jawab njaga kemulian ras kinihagan Dibata i bas dirina, ras kerina teman manusia. E maka i bas Minggu Hak Ajasi Manusia enda, ibabai kita guna sedar maka kita kerina e me manusia si meherga i adep-adepen Dibata. Mari dage ersikap kita, gelah sibengketi kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia sentudu ras tempasna. I bas gelar Jesus Kristus si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. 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 Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh. 5 ayat 7. Rende kita i bas ende-endenta nomor 350, 350 ayat 1 ras ayat 2. Mari siterusken pujinta man Tuhan. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni seh ku Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam. KinirajanNdu nteguh la terundu, imbang si ngelawan Kam isompelNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si tamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e, maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asang Kam ngenca, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapakna. Mari siukuti pujinta man Tuhan, alu ngendeken ende-endenta nomor 424, 424 ayat 1 ras ayat 2. Bage ulina rencana Dibata i bas njadiken kita mulia dingen mehaga, gelah kita jadi temanNa njagai ras ngergaken kegeluhen. Sisadari nge maka bage kal ulina sura-sura Dibata i bas geluhta. I bas Dibata ngergaken si nasa lit alu mehuli dingen mulia. Kuga nge ndia kita i bas ngergaken temanta manusia dingen njagai tinepana si deban? Mari siakuken salah lepakta, nandangi Dibata i bas paksa teneng. Siumputi alu ngendeken ende-endenta nomor 190, 190 ayat 1 ras 2. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa, dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, la Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku perusun Dibata, aku nehken kataNa man bandu kerina si ngakun dosa ras kesalahen, dingen jera i bas dosa ras kesalahen nari. Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Amin. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, maka sipuji Ia arah ende-endenta nomor 454, nomor 454 ayat 1 ras ayat 2. Kata Dibata si jadi pengogen si pemena i bas kebaktinta enda ibuat i bas kitab Esekiel. Esekiel bindu 18 ayat 7 seh 9. Esekiel 18 ayat 7 seh 9, bagenda me isuratken. La pernah ise pe itimbuna ntah pe irampasna. Barang-barang jaminen kalak si rutang bana tetap iulihkenna. Si kelehen iberena man. Kalak si manjang-anjang iuisina. Adi kalak minjam duit man bana, la pernah ibahanna erbunga. La ia nggit erbahan jahat, janah i bas tep-tep perubaten ibelaskenna keputusen si bujur. Kalak si bage patuh kap man perentahKu, janah alu metenget ipakena undang-undangKu. Ia kalak benar, e maka nggeluh me ia, bage nina Tuhan si Erdolat. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ertoto kita. I bas wari Minggu si badia enda, o Bapa si ni Surga, reh kami ku adep-adepenNdu nambah mungkuk muji pepelinken gelarNdu arah kebaktin si lakoken kami enda. Anem gia la kami pulung ras-ras jumpa pedempak ayo i rumah pertoton si isikapken guna si e. Tapi rumah kami, kami sekalak-sekalak. Tapi tek kami, Bapa, la ngkurangi kehamaten kami man baNdu i bas erkebaktin Minggu enda. Janah nehen pusuh kami metedeh mpaganjangken Kam saja nge. E sebabna maka kerina bagin kebaktin enda ipersembahken kami mpermuliaken Kam saja nge. Bujur Bapa, banci aloken kami pasu-pasuNdu. Bujur Bapa, adi kentisik banci ka kami ndengkehken Kam. I bas Kam ngerana i bas Pustaka Si Badia nari renungen si aloken kami ras-ras. Bapa, sampat kami alu KesahNdu si Badia e, guna ngasup ngidah kebenaren kataNdu ngalokenca namaken ku pusuh, jenari makekenca i bas gedang-gedang kegeluhen kami. Alu bage ketandan me kami anak-anakNdu si enggo itebusNdu jadi anak-anakNdu si enggo ipermuliaken Kam. Janah kami ngaloken tempas i bas Kam nari, sebab manusia itu itepa sentudu ras tempas ras rupaNdu, Bapa. Jenari ngasup kami ngergaken kerina manusia tinepaNdu. Bapa, mari pedauh Kam ukur kami si la ngena ateNdu ras kerina si ngganggu kami, gelah Kam dage ibegi kami ngerana. Dingen ngerana dage Kam, sebab kami kerina-kerina enggo sikap ngaloken kebenaran kataNdu. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, saudara yang kekasih, Kata Dibata si seh man banta kena-kena kebaktin Minggunta si gelari Minggu Ngergaken Hak Ajasi Manusia, ukutken impokasi ras ogenta ndai, Kata Dibata seh man banta i bas Berita Si Meriah si isuratken Johanes. Johanes bindu 8 ayat 1 seh 11. Mari sibuka Pustaka Si Badianta ntah Alkitab si perdiateken perikop enda. Mari sibegiken bagenda me isuratken. Kenca bage mulih jelma si nterem e ku rumahna sekalak-sekalak. Tapi Jesus lawes ku Uruk Seton. Pepagina mulihken Jesus ku rumah pertoton. Kalak si nterem pe reh ka ndahi Ia. Kundul Jesus jenari ibenakenNa ngajar. Paksa Ia ngajar e reh guru-guru Undang-undang ras kalak Parisi. Ibabana sekalak diberu si itangkapna asum diberu e erlua-lua. Isuruhna diberu e tedis i lebe-lebe jelma si nterem e. Jenari nina man Jesus, "Diberu enda itangkap kami asum ia erlua-lua. I bas undang-undangta isuruh Musa maka diberu si bagenda arus ibenteri alu batu seh mate. Tapi kam kuga nindu?" Kalak enda nungkun guna ncubai Jesus. Atena gelah lit dalan ngaduken Jesus. Tapi mungkuk Jesus, isuratina taneh alu jari-jarina. Lalap igegehi kalak ndai nungkun. Perban si e jurgak Jesus jenari nina, "Apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe mentersa." Kenca bage mungkuk ka Jesus, isuratina ka taneh. Megi jabap Jesus enda, labusen kalak ndai sekalak-sekalak mulai i bas si metuana nari, seh maka Jesus nari ngenca i je ras diberu ndai. Jurgak Jesus jenari nina man diberu e, "I ja kalak ndai kerina, o bibi? La kin sekalak pe ngukum kam?" Erjabap diberu e, "Sekalak pe lang, Tuan." Nina Jesus man bana, "Adi bage, Aku pe la kam Kuukum. Mulihlah, ola nai bahan si la ngena ate Dibata." Enda me kata ndai, bahanlah si ngena ate Dibata. Mejuah-juah, salom, salam sehat buat kita semua. Saudara yang kekasih, Kata Dibata si cukup luar biasa jadi bahanta sekalenda, ngingetken kuga ergana, muliana Dibata nepa kerina si nasa lit, terlebih-lebih manusia si itepa sentudu ras tempasna. Manusia itu itepa sentudu ras tempas Dibata, imago Dei, senina turang. E maka kesangapen sikerajangenta, ya, la ngkurangi kiniulin Dibata i bas tinepa si deban, ya, sinuan-sinuan pe cukup luar biasa ulina, senang kal siakap natapsa saja pe, ape kami nikmatisa, rubia-rubia, ia luar biasa, punya keistimewaan masing-masing. Dari si kitikna seh galangna iatur Dibata, sikap nari kal nge kerina. Tapi di atas ulina, jilena, sikapna kerina tirba si deban. Tapi si sikapna kal, si muliana kal, e me manusia si itepa sentudu ras tempas Dibata. E jadi kesangapen man banta, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Bersyukurlah karena diciptakan sebagai manusia seturut rupa dan gambar Allah. Laban si lang sikataken bujur man Tuhan. Amin gia senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, hari ini kita perlu merenungkan secara mendasar dan mendalam lagi bagaimana manusia mengamini kemulian, kinihagan, ras kiniulin Dibata i bas dirina. Ya, adi ngerana kita soal sentudu ras tempas Dibata ndai, maka kita ngerana soal manusia ndabuh ku bas dosa, tapi tentulah ka kita ngadi je, kita enggo ka itebus Dibata, tentu enggo ipulihken Dibata keberadanta, amin gia tetap kita menuju proses kedewasaan kiniteken i bas Kristus, tapi tek kita ras em si jadi pemahamenta maka kita enda me manusia si tepa sentudu ras tempasna ndai, senina turang. Jadi, enggo ipulihken Dibata i bas dirinta, kesangapen jadi sikerajangenta. Perenungen sekali nari senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus seh wari enda, apakah manusia ndai ngasup ngergaken kiniulin Dibata i bas dirina? Hari ini kita pakai istilah hak yang hakiki yang Tuhan berikan kepada manusia. Lang man si deban lagi bagi kam ibereken Dibata bage kin. Ya, man tinepa si deban pe ibereken Dibata hak bage kin. Tapi ban manusia ada hak hakiki. Hari ini kita pakai istilah hak asasi manusia. Hak hakiki, hak kodrati, hak si rehna i bas Dibata nari, si oratna la banci kai pe mengusiksa, si oratna la banci kai pe muatsa, si oratna la banci kai pe kurangisa bas dirinta nari. Bage oratna Tapi pertanyaannya sekali lagi, saudara yang kekasih oleh Yesus, apakah hari ini kita atau teman kita, sekitar kita, atau mungkin lebih general lagi, lebih umum lagi, apakah semua manusia hari ini boleh menikmati haknya yang azasi itu, haknya yang kodrati bas Dibata nari, haknya yang hakiki ndai? Ya. Sebagai perenungen saja tanpa ada maksud menjudge wari enda, senina turang bas kekelengen Tuhan Yesus. Hak mpermuliaken Dibata lah gia, mala boleh si ngganggusa kita ri, itu kira-kira. Hak beribadah misalna, enggo me alu sebebas-bebasna banci silakoken hakta mpermuliaken Dibata si nempa kita, i ja kita tading. Anan dia tentuna, guna njagai ke hak ndai, tentu lit ka nge sekitar kita yang berlaku aturen-aturen si harus sipake bersama, gelah tentuna ula terusik hak-hak yang Tuhan titipkan pada setiap manusia, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Invokasiota boleh jadi hari ini membuka mata kita untuk melihat keadaan. Ternyata ada yang membuat terusik hak azasi yang hakiki, hak kodrati yang berasal dari Tuhan yang dimiliki oleh setiap manusia, saudara yang kekasih. Kai si erbansa e, bas ogenta nina, e maka peken ada yang justru menggantikan, nalihken kebujuren si pentar jadi nggeluh. Jenari ndampesken kebenaran ku taneh. Perbuatan-perbuatan hari ini sebenarnya itulah yang membuat terganggu, terusik, terambil dari seseorang apa yang menjadi hak azasinya. Ketika kebujuren lanai idalanken, kebujuren si pentar lanai idalanken, bage pe kebenaran lanai idalanken. Situhuna e nge, maka hari ini pasti anak-anak Tuhan tetap merindukan supaya keadilan, kasih, kejujuran, kebenaran itu boleh berjalan dengan baik. Situhuna. Janah orat geluh. Sitik tentu banci sitangkap lebe yang hakiki bas Pustaka Si Badia, apakah yang menjadi inti di Alkitab kita? Yang menjadi inti adalah, ya, tanda silang, bukan? Yaitu, kasihilah Tuhan Allahmu, kasihilah sesamamu manusia. Dua enda me senina turang bas kekelengen Tuhan Yesus, si jadi inti bas Pustaka Si Badia wujudna, ya, banci sinen kerina secara luar biasa i bas Pustaka Si Badia. Dage situhuna, Yesus sendiri memakai istilah, inilah yang undang-undang yang utama. Enda me orat geluh si paling utama. Senina turang. Engkelengi Tuhan Dibata, engkelengi teman manusia. Adi bage situhuna, ini menjadi catatan yang penting buat kita ketika hari ini kita berbicara tentang hak asasi manusia. E me, engkelengi Tuhan Dibata, ya, tentuna pasti kita tahu tidak hanya dengan menaikkan kata-kata menjadi pujian syukur kepada Tuhan, tapi justru sebagai ungkapan mengasihi Tuhan Allah sama juga dengan mengasihi ciptaan-Nya. Bage nge maka engkelengi Tuhan Dibata, termasuk engkelengi tinepana, dan tinapa yang termulia seperti dia menjadi preambul kita tadi adalah manusia yang diciptakan sentudu ras tempasna. Adi bage, ngergaken ras ndalanken hak asasi manusia ndai alu mehuli, tanda engkelengi Tuhan Dibata ras engkelengi teman manusia. Jadi situhuna, adi enda undang-undang yang utama, berarti situhuna si debanna undang-undang ras si debanna kerina si lit bas kegeluhenta, situhuna e intina beranjak dari kelengi Tuhan Dibata, kelengi teman manusia. E sebabna senina turang bas kekelengen Tuhan Yesus, perikop khotbahta mereken suatu hal yang luar biasa perenungan secara dahsyat dengan sikap Tuhan Yesus, i bas paksa kalak Jahudi reh ras guru-guru agama, kalak Parisi, guru-guru undang-undang, Maba sekalak diberu si ngelakoken perbahanen yang secara moral begitu bejat, begitu keji i bas pengakap jelma si nterem, terlebih kalak Jahudi yang tersebut umat pilihan Tuhan, ape denga ka enda kalak Parisi ras guru undang-undang si bebasa man Tuhan Yesus. Saudara yang kekasih, terah ada tercatat aturan yang mengenai hal ini, kasus ini. Janah em iungkapken guru undang-undang ras kalak Parisi ndai man Jesus. Enda, dat kami enda, diberu enda, erlagu la mehuli, erjina. Adi ikutken undang-undang Musa, ka enda la banci lang benteri alu batu, jambati. Konkret, jelas pasal yang diarahkan kepada perempuan ini. Dan uniknya lagi, peristiwa percakapan ini berada justru i rumah pertoton, i Bait Allah. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. I je me menghakimi diberu ndai. Tapi apa yang dilakukan oleh Yesus hari ini, ini menjadi renungan yang luar biasa. Sinik ia, suratina taneh. Memang banci kal si mbue si buat banci kai menjadi tafsiren i bas Tuhan Yesus nurati taneh enda. Tapi justru paling tidak adi nurati e, tentuna ngingetken kalak enda kai si isuratken ndai situhuna, ia, si nuratken undang-undang yang agung adalah Allah, Dibata si nepa langit ras doni. E nge si mberekenca man Musa 10 pedah Dibata, ungkutenna e isehken Musa sedemikian rupa si tertulis man kalak enda, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Yang artinya adalah, yang kamu ungkapkan itu adalah yang ditulis oleh Musa. Genduari aku nulis enda. Tapi aku si nulis e, e me Dibata si muat rupa jadi manusia hadir genduari sebagai Mesias yang dijanjikan, Anak Dibata, reh ku dunia enda. Dan saat itu memang masih dalam proses pengenalan, memang orang Yahudi dan terutama guru-guru agama, guru-guru undang-undang dan orang Farisi belum bisa menerimanya. Tapi paling tidak mereka sudah menyebut Jesus alu usapenna sanga si ndai, bage kin enda ipakena i jenda, jenari ibabana sekalak diberu si tangkapna, isuruhna diberu e i bas jelma si nterem, jenari nina man Jesus, "Diberu enda idat kami asum ia lua-lua. I bas undang-undangta isuruh Musa maka diberu e si bagenda arus ibenteri. Tapi kam kuga nindu?" Anem gia motivasi ndai adalah dalam rangka si terang-terang i jenda bagi suratken Johanes enda, mencubai Jesus alu enda. Sebab kita boleh menduga, saudara yang kekasih. Dua hal mungkin yang menjadi jawaban Yesus dalam kemungkinan satu, ya silakan, benteri alu batu seh mate adi bage undang-undang. Tapi bage, kai oratna kam hadir? Kai oratna kam hadir nindu guru? Begitu kira-kira. Sada. Si peduaken, ola. La banci benteri, berarti dia memberontak kepada undang-undang yang berlaku hari itu, yang disebut sebagai undang-undang Musa. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. La lit si banci jawaben yang memungkinkan pas kal paksa si e. Tapi apa yang dilakukan Yesus mengingatkan mereka, yang kamu ucapkan itu adalah yang ditulis. Sebabna maka nulis ndai nurat ia. Nah, nurat sa. Janah Dibata berhak nuratken si paling hakiki. Maka kin Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, ndai tersinget kita soal hukum yang utama dan terutama tadi adalah kasihi Tuhan Allahmu, kasihi sesama manusia, si em si tulisken i bas dua lot batu si bereken man Musa, i bas tulisen Dibata nari, senina turang, janah berulang-ulang isingetken i bas Pustaka Si Badia bahwa intinya adalah kasihi Tuhan Allahmu dan kasihi sesama manusia. Si ungkapken Jesus enda, tapi meseksek kalak ndai, wah, uga. Akhirnya satu hal ini yang menjadi perenungan yang buat kita hari ini adalah jurgak Jesus. Alu jabapsa. Alu jabapsa nina, "Apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe mentersa. Apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe mentersa." Hanya kalimat ini diucapkan. Maka kai si jadi? Mulihi ka berarti taneh Jesus. Mulihi ka berarti taneh. Kai si terjadi, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus? Secara berturut diungkapkan tadi, justru dari mulai yang si metuana, si enggo dekahna nggeluh, si enggo dekahna nandai hukum Taurat, si enggo dekahna nandai undang-undang Musa, ras mungkin ndalankenca sedemikian rupa raduken jelma si nterem, mulai si metuana nari, lawes sada-sada, seh keri-kerinana tading Tuhan Yesus ras diberu si ibaba ndai ku adep-adepenna ndai. Keri lawes. Engkai maka lawes? Engkai maka lawes? Ini yang menjadi catatan buat kita, ternyata, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, bahwa ketika ada dosa yang begitu dahsyat di mata kita yang dilakukan oleh orang lain, tidak berarti kita menjadi benar. Maka ini justru menjadi singetken man banta dalam geluh berinteraksi dengan sesama kita, saudara kekasih, bahwa dosa orang lain tidak akan pernah membuat kita menjadi orang benar. Bage nge, labo pernah bage kin, maka erdosa pe temanta, labo e erbahanca kita benar, maka, ya, labo pada dosa teman kal icidah-cidahken rusur guna pembenaran dirinta. Tidak akan pernah, saudara yang kekasih. Si erbahanca dosanta ialemi e me ngaku kita ku adep-adepen Dibata, mindo perkuah atena, ialemi Dibata, tidak dengan menunjuk-nunjuk kekurangan orang lain, tidak dengan menggembar-gemborkan dosa kekejian yang dilakukan orang lain, tidak dengan, ya, secara hebat mencidahi, bukaken dosa orang lain. Dengan itu berarti kita benar, tidak. Maka senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, i bas paksa enda ngatakenca maka mbelin kal dosa. Saya pikir di mata Allah juga tidak benar ini yang dilakukan oleh perempuan ini. Bukan saya pikir, memang tidak benar. Karena itu langsung tercatat juga di hukum Taurat itu, jangan berzina. La kal benar. Tapi kepeken dosa diberu ndai, labo erbahanca enggo masap dosa jelma si nterem kerina. Mbelin dosa kalak erbahanca ia jadi benar. Ini yang memang perlu kita renungkan secara mendalam dalam kehidupan ini, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Catatan bage. Jadi, kata Tuhan Yesus nai, "Apai kam si langa pernah erdosa, ia lebe mentersa," lawes kalak ndai kerina. Dengan ini terjawab bahwa semua orang sudah pernah berdosa. Tapi maun-maun si banding-bandingken dosanta ras dosa kalak, ban galang dosa kalak, kitik siakap dosanta, si erbahanca tembe kita benar. Tidak. Ini tidak benar, saudara kekasih. Semua orang berdosa. Jadi, perlu si uri mulihi. Engkai ndai maka baba kalak enda diberu ndai? Perbahan e tangkas dosana mbelin kal. E maka i bas ia negusa ndai, mungkin dalam perasaan kami ini benar, ini yang bersalah. Kami ini benar, ini yang berdosa. Kami ini benar, dia yang melakukan perbuatan keji. Kami ini yang benar, ini yang bejat. Begitu kira-kira. Nah, tapi seh ku adep-adepen Jesus. Ternyata senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, labo lit jelma si la erdosa. Buktina, keri-keri lawes nge jelma ndai kerina, e ngatakenca, semua kita ada di hadapan Tuhan yang berdosa, uga pe keberadanta. Janah kenca lawes kalak ndai, jurgak Jesus nina man diberu ndai, Cakap ndai kerina. La sekalak pe ngukum kam, lang. Kata-kata Tuhan Yesus ini menjadi perenungan yang luar biasa buat kita. Nina Jesus man bana, "Adi bage, aku pe la kam kuukum. Adi bage, aku pe la kam kuukum." Pertanyaannya, apakah Yesus mentolerir perbuatan dosa ini? Pasti tidak. Apakah Yesus KKM dengan perempuan ini atas perbuatan dosa? Tidak. Tapi bage me Tuhan Yesus ncidahken keleng ate Dibata bahwa labo pernah dosa si bahan manusia erbansa lit kiniulin Dibata si titipkenna ndai urak bas jelma manusia nari i bas mata Dibata. Persoalanna, adi konsisten jelma tetap la ngergaken dirina, ya uga ngergakensa bage kin. Jadi enda jadi catatan man banta senina bas minggu hak ajasi manusia enda, la banci lang kepeken bagi kai si kataken Tuhan Yesus enda man diberu ndai, "Aku pe la kuukum kam." Engkai e? So iargai Jesus ia sebagai manusia. Dan bersama-sama orang banyak tadi manusia yang berdosa. Tapi ada kalimat lanjutan yang perlu menjadi catatan penting, nina. "Mulihlah, olanai bahan si la ngena ate Dibata." Kalimat yang simpel ini, saudara yang kekasih, kita boleh membaca secara mendalam yang luar biasa ini, yang artinya adalah, mari kita berandai-andai. Adi iukum ndai benteri seh mate, mate me ia tuhu i bas dosana. Ras, adi mate ia, lanai lit kesempatan untuk memperbaiki diri ras perbahanen nari si debanna kerina masa. Ya, di bas Dibata, enggo kali turi-turinna, mage-mage kin senina sura. Tapi bas kegeluhen doni, si anu ndai mate ibenteri alu batu, radanken alu-alua, titik. Hak hidupnya dicabut. Mebage kin, hak hidupnya dicabut alu benteri, alu batu. Seh mate ia, mebage kin ndai. Senina sura. Tapi si bahan Jesus, "Aku pe la kuukum kam. E maka teruslah kam nggeluh, la kam benteri alu batu. Tapi olanai bahan si la ngena ate Dibata." Saudara, dengan tetap memberikan hak hidup dia dan memakai hidupnya untuk melakukan apa yang menjadi kehendak Tuhan dalam hidupnya. Me rekomendasi si bereken Tuhan Yesus man diberu ndai, labo mentolerir perbahanen ndai, tapi justru memberi kesempatan man bana guna ncidahken kiniulin Dibata i bas dirina. Apa itu? Dengan tidak melakukan apa yang tidak berkenan kepada Tuhan, temanta, e me, bahanlah si ngena ate Dibata. E si lakoken Jesus, saudara yang kekasih Yesus. Alu bage enda kuakap menjadi hal yang perenungan yang cukup luar biasa man banta sekalenda i bas langkah ngergaken hak ajasi manusia. Adi kita kalak si tek man Tuhan, tetap menaken orat nggeluh doni enda, kelengi Tuhan Dibata, kelengi teman manusia. E kerina harus kita ngelakokensa. Bas ngelakokensa e, sitegu-tegun kita, sitatang-tatangen kita ras temanta ndalanisa kegeluhen bas doni enda, menuju kempak kegeluhen si besikap Dibata jadi sikerajangenta. Bas perdalanen e, lit teman ndabuh, tah guling, celus, ia sitegu ia. Perjalanan ka terusken, ma bage nge orat nggeluh. Lau maka asal guling ia, oh, tadingken. Asal ndabuh ia, me singkirken. Asal ndabuh ia, kucilken. Bukan itu yang dilakukan Yesus hari ini. Si ndabuh e tegu. Si ndabuh e bimbing. Si e embari. Si lepak e persingeti, gelah erdalan. Bukankah kita ini sama dengan kerumunan manusia yang ada di sekitar Yesus tadi? Sama-sama orang yang sedang dituntun, dibimbing berjalan arah kebenaran Tuhan. Jadi, labo ngenca ndabuh temanta e, kita tedis denga, labo ngatakensa kita ngupas nari. Kentisik si nari banci ka nge celus. Sekali lagi, bukan dalam rangka mentolerir perbuatan dosa, Tapi menghargai hak yang diberikan Tuhan dalam menjalani kehidupan, hanya pasti kita tahu apa yang menjadi kerinduan Tuhan ketika Dia memberikan kehidupan bagi kita. E me, kai si jadi temanta, bahanlah si ngena ate Dibata. Alu bage, catatenta kerna Ham lebe, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, si kuga pana pe teman-temanta manusia, berelah kesempatan man bana menikmati hak hidupnya, menikmati hak ajasi manusia, janah sidukunglah ia ngergaken kiniulin kegeluhen si ibereken man bana. Jadi, anak ia bas dosana, di sini kita sudah diajar ini bahwa, ya, labo hakta untuk ernembeh ate, menjudge kalak si. Tapi justru memang perbuatan itu tetap menjadi kekejian di mata Tuhan. Enda pe jenda, diberu ndai nge la kam kuhukum nina. Tapi perbahanen ndai ola nai ban bage, gitu kan. Jadi secara bijak kita ini diberikan kemampuan untuk tetap ngergaken temanta manusia sebagai manusia. Adi lit perbahanen si jahat, perbahanen si jahat e nge si man persikapenta, alu mpersingeti ia, alu mereken teladan, alu mereken usihen. Adi lit perbahanenna perbahanen dosa, em dalanta situgu-tugun, sipersingeti, sitotoken, sibimbing. Bage nge si harus silakoken. Ya, labo bagi undang-undang si dalanken maksudnya benteri alu batu begitu saja, tapi enda enggo ikoreksi Tuhan Yesus bagaimana memahami kebenaran, undang-undang si iberekenNa jine, kelengi Tuhan Dibata, kelengi teman manusia. Saudara yang kekasih dalam Yesus. E maka, lakokenlah kai si ngena ate Dibata. Uga dage ngelakokensa, ogenta ndai icatatken Tuhan man Esekiel, jelma si ianggap Dibata mehuli benar. Kalimat terakhir bas ogenta ndai si ingetkenna nina, e me, kalak si bage patuh kap man perentahKu, janah alu metenget ipakena undang-undangKu. Ia kalak benar, e maka nggeluh me ia, bage nina Tuhan si erdolat. Itu kalimat tentang siapa? Tentang yang melakukannya, adi bas natsta kal khusus nina, e me, kalak si la pernah ise pe itipuna. Dia memakai hidupnya bukan untuk menipu orang lain, tapi justru mengasihi orang lain. Nah, gitu. La pernah ise pe itipuna, ntah pe irampasna. Jenari, ya, sama dengan kita pasti kalau berarti menipu dan merampas barang orang lain, berarti termasuk apa yang tidak berkenan kepada Tuhan. Janah perlu kita lalah ganggu hak ajasi kalak si deban, sebab itipu dalam arti apa, merampas dalam arti apa pun, ya, cukup luar biasa ini bisa menjadi perungin. Barang-barang jaminen kalak si utang bana tetap iulihkenna. Saudara kekasih dalam Yesus, ndai secara konkret kal lakoken Tuhan Yesus ndai bage kin enda, geluhna ndai tetap ibere demi kesempatan untuk menyatakan, melakukan apa yang menjadi berkenan kepada Tuhan. Jenda isingetken i je maka jaminen kalak si utang bana, lit utang kalak man bana. Tapi jaminen ndai la, tetap iulihkenna, labo ibanakenna. Iya. Saudara kekasih, kadang-kadang ini menjadi alasan buat kita, ya. Adi la ulihkenna, jaminen e me otomatis lit hal yang hakiki tetap di sana, kepemilikan itu. Utangna ndai idondu nge. Tapi miliknya itu ya miliknya. E me perlu sicatatken e, senina. Utang-utang jenda, utang ndai, utangna ndai pasti ido si mereken, si perutangna ndai itu pasti. Tapi apa yang menjadi miliknya, ya miliknya. Utang galar, barang milik, ya milik. Begitu kira-kira yang diungkapkan jenda. Oke, oke. Ngerana kita kerna hak mau, oke, oke. Jenari si kelehen iberena man. Kalak si manjang-anjang iwisina. Makan, perpakaian, jenari adi kalak minjam duit man bana, la pernah ibahanna erbunga. La ia nggit erbahan jahat, janah i bas tep-tep perubaten, ibelaskenna keputusen si bujur. Inilah manusia yang berkenan kepada Tuhan. Jikalau kita lihat sepintas ini, sebagai orang benar, sebenarnya dia punya hak. Dia punya hak pepinjamken alu erbunga. Dia punya hak menikmati apa yang dimiliki. Tanpa bage situhuna senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, idah i jenda bage kin. Tapi kepeken bagenda me kalak si nggeluh ngena ate Dibata bagi si ingetken ndai, e me, tetap ngergaken manusia, anak dia manusia si sekaliupna ndai, si berinteraksi dengan ia ndai, bagi si ingetken ndai, rutang, man beren nakan, man beren pakean. Tapi la kekurangen kalak ndai erbansa urak pengharganna sebagai manusia, temanna ndai sebagai manusia. Ini yang perlu kita belajar, saudara, di Minggu Hak Asasi Manusia ini. Sehingga penilaian kita akan sekitar juga itu tetap mendasar, la si erpalasken merek kai sepatuna, erga sekai jamna, uga peruisna, kai panganna, dan seterusnya, kai jabatenna, kai pangkatna, saudara kekasih Tuhan Yesus, ya. Kepeken bukan itu, tapi justru kita la banci lang ngergaken temanta manusia. Bagi Dibata nepa ia mulia si tutus bas Dibata. Bage kepeken kita harus ngelakokenca. Alu bage nge maka banci enggo ikut kita muat bagian dari ngergaken hak asasi manusia. Saudara kekasih, ya, maka perlu silakoken. Oh, la kal sicunaken kalak erdandanken peruisna. Oh, la kal sicunaken ise erdandanken kai si pakena. Oh, la kal la siergaken teman erdandanken, ya, istilahta manusia enda ka nge erbansa e, strata sosial kehidupan di masyarakat. Kita ka nge erbansa e, tapi ola kal urak e. Engkai e, sebab Dibata kap jadiken ia manusia. Sebagai manusia ciptaan Allah, dia adalah ciptaan yang termulia di mata Tuhan. La banci lang siergaken e. Silakoken kalak si bage. Maka ngelakoken si ngena ate Dibata dingen ndai, si mehuli bas ogenta ndai, sada bagin. Ras pasti, adi Tuhan Yesus me labo sikritik bage kin. Adi Tuhan Yesus me labo terkritik kita, labo kin terkritik kita bage kin. Kai silakokenna ndai? Em si ngena ate Bapa, e me ngalemi salah kalak, ras membimbing kalak guna ngelakoken perbahan si benar, e manusia. Bagi Tuhan Yesus nandangi si luar. Sekali lagi, tidak berarti mentolerir dosa. Dosa dan kejahatan itu tetap menjadi PR kita untuk menyorotinya ras mpesikapsa senina turang. Tapi jelma perdosa tetap mekuah ate Dibata. E maka adi reh ku Dibata kalak perdosa ngakuken dosana, ialemi Dibata nge, bukankah itu kasih Allah bage kin? E maka jelmana e jelma nge lalap, perbahanenna e ciga nge ateta, gitu kira-kira, saudara kekasih. E maka bas Minggu Hak Asasi Manusia enda, e perlu sirenungken, ngerana kita sekalian. Janah, ya, mulih ku dirinta ka pe. Kita pe punya hak yang hakiki si ibereken Tuhan man banta bage kin. E maka, ketika kita mengeksploitasi dirinta ka pe guna paken, guna pangan, guna jabatan, guna uis ras si debanna lagi semua, situhuna man banta pe labo siergaken e. Saudara kekasih Tuhan Yesus. Jadi, perlu jadi catatan man banta, maka erpalasken si e me, maka, ya, kekristenen cukup luar biasa pergumulannya untuk bisa menerima apa yang disebut dengan hukuman mati, ipancung tembak ras debanna bage nge. Ya, tapi di atas segalanya itu, kehidupan manusia cukup dinamis. Yang hakiki adalah kasihi Tuhan Allahmu, kasihi sesama manusia, e lalap menjadi hukumta senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi erlajar kita bas padan si ndekah, luar biasa ka nge Dibata cidahken perentahna man kemahenna man Saul pernah ka kernepken kerina itu di sisi yang lain juga. Tapi senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, sedage ergaken hak asasi manusia lebih asa si debanna pe. Maka pendahinta pe bage nge la banci lang dalam rangka hak asasi manusia. Jadi berita-beritana mancing jelma e, sada wari ntah sada berngi banci gajina 80 juta. Pertanyaannya adalah, apakah dia tidak mengeksploitasi kiniulin Dibata bas dirina guna ndatken pendapatan si bage rupana? Maka bukan soal belinna ndai, asa pe belinna, tapi dia tidak menghargai kemuliaan Dibata pada dirinya sama dengan kekejian di mata Tuhan karena tidak menjaga hak yang asasi yang Tuhan berikan itu. Ya, maka jadi PR-ta, tengah-tengah doni enda, tengah-tengah bangsa negaranta pe, menjadi pertotonta, ka jadi pergumulenta sekaligus pertotonta, ras mulailah dari diri kita, lah tetap kita ngergaken hak hakiki yang Tuhan sudah titipkan man manusia. Alu kai e? Alu tetap ngelakoken kai si ngena ate Tuhan i bas geluh enda. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, bas kataNdu si nialoken kami, si pingetken man kami maka andiko muliana tinepaNdu terlebih manusia. Anak ia enggo sempat ndabuh ku bas dosa, kami boi pekuanak ngangkai perkuah ateNdu. Janah kami me idilondu guna ngergaken hak kemulian si berekenNdu man kerina tinepaNdu. Bapa, KesahNdu si Badia nampati kami gelah ngasup makeken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siungkuti alu ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkunuhlah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jalin sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Dibata enggo nepa kita mulia dingen meherga. Mari dage sisehken pengataken bujur man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas bas kita nehken persembahenta, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah ulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukun." Tupung kita ngendesken persembahenta, siendeken ende-endenta nomor 445, 445, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Mari ras kita ertoto, toto kita. Enggo ipekuanakNdu kami, o Bapa si ni Surga, jadi anak-anakNdu arah penebusen Kristus Tuhan kami. Enggo iangkai kami kuga ulina kegeluhen kami ibereken Kam, janah enggo ibereken Kam tinepaNdu doni enda ingan kami nggeluh ras beraktivitas. Janah i je pe nanami kami keleng ateNdu simpar i bas pasu-pasuNdu. Bujur Bapa, janah paksa enda pe kami ndatken kesempaten ka nehken persembahen kami. Tentu guna mpermuliaken Kam saja nge pusuh kami, ras guna kiniulin gerejaNdu nehi pendiloNdu, erpersadan ras saksi melayani. Jenari Bapa, tole ate kami erpengendes ku adep-adepenNdu, kerna kegeluhen kami si mulia meherga enda, kerna jabu kami, kerna pendahin usaha ras erbage-bage si banci ilakoken kami bas kegeluhen enda, gelah tetap banci ilakoken kami bas penugu-nuguNdu, kedaten la idayaken kami kiniulin, kinimulian, kinierga, kemehagan i bas diri kami, i bas kami beraktivitas. Tapi ipermuliaken kami Kam, bage pe iergaken kami kiniulin e, beraktivitas kami, Bapa, i bas keleng ateNdu, tentu simpar reh tergejapna man kami keleng ateNdu. Jadi bas si e tek kami, la ka terganggu ibahan kami sekelewet kami, terlebih teman kami manusia, guna ndatken kai si patut jadi sikerajangenna ka. Janah alu bage geluh kami enda pe guna mpermuliaken Kam, mulia mehaga ka kami bas doni enda. Janah erbeluhna kami tetap ngataken bujur pe Tuhan, labo saja arah duit, tapi arah dampar kegeluhen kami. Endesen kami dage diri kami, jabu kami, dahin usaha ras kerina dampar kegeluhen kami ku adep-adepenNdu saja. Jenari Bapa, i bas paksa enda, secara khusus kami ngataken bujur man baNdu kerna kerina anak-anakNdu si ngendatken kesempaten nehken tanggung jawab erkiniteken, termasuk nehken persembahan. Subuk persembahan persepuluhen bage pe persembahan pengataken bujur, persembahan si nibanna. Pegejapken man anakNdu kerina maka la kekurangen, tapi ersimparna i bas keleng ateNdu, Bapa. Semaka ngasupna ngataken bujur labo saja arah duit, tapi arah dampar kegeluhen. Janah tek kal kami maka persembahan si persembahken e erguna guna kemulian ras kiniulin gerejaNdu, nehi tugas tanggung jawabna bagi peratenNdu jine. Jenari Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam kerna kerina anak-anakNdu si lit denga i bas pemulihen kesehatenna, subuk si irawat i rumah ras i ja pe. Mari Tuhan, pasu-pasu Kam kerina perawaten, tambar, pangan inemen, ras tindaken si sehken man bana. Tuturi kai si man lakonken tore nari, subuk arah keluarga bage pe arah si banci ipakeken Kam. Jenari bereken semangat ketetapen ukur, pedauhi i bas kearun ate ras kebiaren. Jabuna pe pasu-pasu Kam, alu bage pedas kerina kegeluhen kami sehat mejuah-juah. Jenari Bapa, i bas paksa enda itotoken kami kerna kerina rarasenNdu, gelah min lit i bas kesehaten ras kejuah-juahen. Ndauhlah kuasa pinakit i bas kami nari, em ketun ate kami, Bapa. Jenari kami ngataken bujur kerna anak-anakNdu si berulang tahun, subuk ketubuhen bage pe jabu, terkhusus sada minggu perpudi enda. Pertambahen umur e, pertambahen ia erpengalamen ngejapken keleng ateNdu, enggo tama banci saksikenna ka, iturikenna ku sikelewetna. Wari-wari si bakal bentasi tentu lit bas keleng ateNdu. Endesen kami bereken kesehaten, kejuah-juahen ras kerina kiniulinNdu si patut jadi sikerajangen kekelengen kami. Jenari Bapa, i bas paksa enda, secara khusus pe ertoto kami ku Kam kerna teman-teman kami ntah i ja pe gia babo doni enda, si mungkin langa banci alu penuh inikmatina hak ajasi si ibereken Kam man bana. Ntah perbahanen-perbahanen kalak si la ngergaken kemanusiaan, ntah erbage-bage keadaan bas doni enda. Mari Bapa, pegegehi, petetap Kam ia. Jenari buka dage dalin man bana guna ndatken kai si patut jadi sikerajangenna sebagai manusia tinepaNdu. Jenari totoken kami, Bapa, kalak si berjuang guna banci erdalanna hak ajasi manusia enda bagi peratenNdu jine. Tentu e pe melala perbeben-perbeben si hadapina, tapi tek kami, Bapa, i bas Misi si sentundu ras peratenndu enda tek kami. Ndatken gegeh semangat ia gelah erteremna jelma manusia ndatken kai si patut jadi sikerajangenna sue ras sura-surandu kam si badia Bapa. Bapa, bage me i bas ingan-ingan i belang-belang doni enda, adi lit kelompok-kelompok si atena erbahan aturen-aturen i bas kegeluhen enda tuhu-tuhu ibenai i bas mahaman man bandu si mada tinepa, bage pe guna kerina manusia ndatken hakna nggeluh si keleng-kelengen. Bapa si i Surga, endesen kami ku bas tandu. Jenari bas paksa enda la kami lupa ertoto kerna pelaksanaan persidangen runggun si lakoken kami. Pedauh abat elangen pasu-pasu persikapen, janah bere kari kesempaten man kerina kemahenndu i bas kinirsang arih kerna uga ngelakoken persidangen runggun e, labo si pakeken persidangen e muat keputusen-keputusen guna kiniulin gerejandu, guna kemulian gelarndu. Endesen kami kerina kemahenndu ku bas tandu, Bapa si i Surga. Bage me tetap kami ertoto kerna pergumulen si lit bas kami genduari enda raduken doni enda pe, virus COVID-19. Toto kami gelah vaksin si uji pedas terdistribusiken man jelma si nterem, terlebih rakyat i tengah-tengah negara Kristen Indonesia enda, gelah nangtang kai bas pergumulen kami nari. Jenari Bapa, nimai si disiplin dalanken protokol kesehatan. Kerina kami adalah bagian dari pemutus rantai penularan virus corona. Jenari imbas kebijakan e pe tentu secara perekonomian banci terganggu. Tapi ajari kami pentar menyikapisa, janah litna pe pergegeluten-kegeluten. Katandu si ngingetken kami kerna hak asasi manusia, tetap kami saling menjaga gelah kerina ndatkensa. Totoken kami pemerintah kami pe gelah pentar ia muat kebijakan, gelah terkawal bangsa negara kami enda i bas dukun kami rakyat si nterem nari pe i bas kerina krisis-krisis si hadapi. Bage me Bapa, umputen kerina kegiatan kami pe, endesen kami ku bas tandu saja. Dengkehken pertoton kami, sebab reh kami ku Kam, endeskensa raduken persembahen kami i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Rende kita i bas ende-endenta nomor 327. 327, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olamilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani kegeluhen si tep warina si meherga i adep-adepen Dibata. Tetaplah ergaken kerina tinepana, si jadi pergegeh aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta enggo dung, salam sehat, selamat wari Minggu. Seh jumpa ka kita i bas dahinta si deban nari. Tuhan tetap ras kita. Bujur.